fawr am gyflwyniad braf a no pressure o gwbl. Diolch i chi gyd am droi allan. Tydy hi'n ddwrnod ofnadwy mewn lle bendigedig. Felly dwi'n beio dim yna chi am ddod i fewn i fochal. Gobeithio fydd be sydd gennym ni ddeud yn adloni. Felly, i'r rhai o'na chi sydd ddim yn gwybod, da ni yn gwneud podlediad bob mis, yn sôn am lyfrau, am sgwennu, ac am unrhyw beth arall sy'n croesi meddwl ni. Ac yn aml yn dilyn sgwarnogod digon peth yma, dydan, deud y gwir. Felly, o'n i'n meddwl sy'n ni'n dechrau de, yn gofyn, sut Steddfod ydych chi'n gael? A dwi'n gwybod bod mae Bethan wedi deitha fi cyn i ni ddod ar y llwyfan. Ti yn mynd i ofyn hynna, dwyt? Achos gyda i rhywbeth i ddeud. Beth sgen ti ddeud? Wel, os i yma bore yma yn y car a rhoi lift i Ffion Dafis, Ffion Gwallt. Achos mae car honno'n garej. Mae'n fesa chdi, cael rhyw drafestion felly. A wedyn, athyn ni'r pac yr aid. Da ni'n gweld y bus, ac o'na ferched mewn pethau high-vis. Ac oedd Ffion yn mynd ar y bus gyntaf, cos oedd gen di fag, cos stori hir. Oedd y myrddyners high-vis yn dweud, ffrind i chi neu merch i chi? Ia, Dafydd? Dwi'n mynd ei Falle bod ti'n meddwl na dy nain. Falle bod hi'n nain i chdi. Wel, nes i yrru neges i Ffion gyda llaw, i ti gael gwybod. Oedd y ddynas high-vis yn gofyn os o'n i ferch i chdi. Wel, mae honno i bob di. Gobeithio bod ti'n gwrando, Ffion. Dwi'n dal i ferwi. Ond mae di mynd, di. Mae di mynd. Ond dwi'n sylweddoli mod i ryw oed arbennig am bod Sian a fi yn gwisgo jacedi denim. Di hynna'n golygu rhywbeth, yndi? Pam da chi'n sbio na fi at y cwestiwn yna? Dwi'n mynd i offendio, ne? Ti di'r unig meg. Beth bynnag, ia, dyna. Ond ar wahân i hynna, dwi'n mwynhau'n ofnadwy. Sian, ti'n mwynhau dy hun? O ystyried, mae mond heddiw dwi Steddfod a bod ti'n bwrw. Mae'r glaw yn ofnadwy. Mae'n ofnadwy go iawn, yndi. A dwi'n mwynhau'n ofnadwy, cos mae di'n fatha lot o'na chi fatha, dych chi'n ngorfodi fi fynd ista a gwrando beth. Fyswn i'n mynd i wneud fel arall. Nes i wrando, ni nhw'n cyflwyno'r fedal wyddoniaeth. Lyddi fi'r tu hwnt. Gwynaeth ennill. O'na be? Gwynaeth ennill. Dr Rhodri, rhywun helpu fi, please. Mae o'n gweithio. Bydwch helpu. Gwynaeth ennill. Mae'n gweithio ar yr peth sidron accelerator yn Geneva. Ys ti gymryd lot o sylw? Mae'n rhaid gwaith. Beth is na, mae'n bechod. Snad ydych chi wedi sylweddoli cyn hyn, mae Dafydd yn gallu bod yn hen sinach bach. Ond da ni'n talu nôl weithiau. Dwi'n meddwl bod chi'n rhoi reit dda i fi drach. Dwi'n digon ei Aled ydy'r calla ohono ni. Ia, mae hwnna'n wir. Be, chdi sy'n cadw trefn ohono ni? Ie, trial, ie. A hefyd, tybed, os da ni, ers pa mor hir da ni'n neud hyn fan? Dim yr un yma. 10 munud. Ddwy mlynedd? Air mlynedd ri. A dwi'n meddwl, da ni'n recordio dros y we, a dwi'n meddwl bod ni wedi cael un benod lle dos ar rhywbeth ddim wedi mynd o'i le yno. Meic rhywun ddim yn gweithio, neu rhywun yn colli cysylltiad ar we. Aled ydy'r un technegol. Ia, a mae Aled yn sorti ni gyd allan. Sut Steddfod ti'n gael Aled? Ti'n brysur ofnadwy, dwi'n siŵr dweud? Do, ie, so fi wedi bod Pontypridd ers dros a hanner, sef di llun cyn Steddfod. A wedi mwynhau, just gweld, o'n i'n arfer byw yn Pontypridd, so mae just mor braf i weld gymaint o bobl yma a'r parcyn. Just yn llunio'r Steddfod mewn ffordd, a bod gymaint o ddod yma, a just yr adbort ti'n cael nôl gan pobl lleol, bod nhw'n mwynhau, ond nhw ddim yn gwybod beth i ddisgwyl, a maen nhw'n dod allan gyda gwyn, just gwyn yr wynebau nhw ac yn canmol Steddfod, so mae hwnna'n mor braf i glywed. A dwi'n meddwl, blwyddyn yma, mae pobl wir wedi syrthio yn cariad efo Pontypridd, do. Mae'n dref mor braf, dydi. A dwi wedi bod yma o'n blaen, a dwi eisiau dod yn ôl yma ar yngwyliau pam dos o ddim Steddfod yma. Mae'n just yn lyflu. Mae o'n le, yn barc bendigedig, ri. Ond y dre hefyd, ti'n bod ar bobl, pawb mor ffeind. Y bobl, chos dwi'n ymwneud fod mewn caffi yn y dre. Ola pawb yn gwenu ac yn ratlon ac yn methu neud digon i chi.
dotio, ac oedd y wedi botio yn berffaith. Dwi wedi ffeindio yn y farchnad, da, mae yna fecws efo'r brownies gorau. Dwi rioed di blasu, a dwi di blasu lot o brownies yn y nyth. Ond, ia, a hefyd, nes i fynd dwrnod y blaen i'r siop lyfrau yn y dre. Storyville. Storyville. Mae fanna neis. Da chi di bod i fanna eto? Please, ewch i fanna. Mae o'n hyfryd. Nes i benderfynu, beth swn i'n neud oedd prynu llyfrau Cymraeg yn y Steddfod ar y maes i gefnogi'r busnesau lleol fan hyn. A wedyn os o'n isio llyfrau Saesneg, cael cip ar heina, prynu hein o'n Storyville. A beth sgyn nhw de, ydy, maen nhw'n gwerthu posteri o gloria llyfrau iconic Saesneg. Lle diwrnod o blaen nes i gael poster Stig with a Dump o'r 70au. Mae'n mor neis. Felly, please, ewch i fanna. Dwi'n gwerthu posteri o lyfrau gwanas. Dim eto, blwyddyn nesaf. Steddfod blwyddyn nesaf. Ie. Sortio hyn allan. Diolch, Dafydd. Gyda llaw, nes i gwarfod Esill Maelor ar y ffordd yma, ac oedd eisiau ni wybod bod colli'r plot yn ei helpu hi a bobl eraill i beidio colli'r plot. Bod ni yn ffitio mewn i'r busnes meddwl garwch mindfulness yma. Pa mae hi'n teimlo'n dan straen, neu rhywbeth felly, di blino, a cymaint o waith i wneud, a cymaint o bethau i wneud, mae'n rhoi colli'r plot ymlaen, a felly bydd gen i bentwr o ddillad neu rhywbeth eisiau cael trefn yn nhw. Mae'n gwrando ar colli'r plot, a hei presto, mae'r pentwr llanast wedi mynd. Felly dyna, ddech chi ysbyseb da, de? Felly, da ni'n colli'r plot, felly fel bod bobl eraill ddim yn gorau ni. Dafydd, uchaf bwyntiau di, sut Steddfod ti'n gael? O'n i yma ddoe. O'n i'n braf ddoe. Amser maith yn ôl. Amser maith yn ôl. Dwi wedi cael golchi nillad heddiw. Mae hynny'n neis. Mae'n Steddfod hapus iawn. Mae'n rhaid i ddweud. Ac o'n i falch iawn bod Eirgain di ennill y fedal ryddiaeth. Eirgain wedi sgwennu lot o lyfrau i blant dros y blynyddoedd. A chlywys i ddim o'r feirniadaeth. Ond o'n i'n gweld ti'n sefyll ar y sgrin fawr. Ac o'n i'n falch iawn bod i wedi llwyddo ac yn bendant mae'n heiddi y fedal yna oherwydd y gwaith mae'n gwneud dros y blynyddoedd hefyd. Bechod am y Daniel? Ia. Be da chi'n meddwl am hynna? Dwi'n gwybod, ti di beirniadu o blaen lle nath atal ar y wobr yn do? A pan o'n i'n gwylio, ni'n teimlo bechod ofnadwy dros y beirniaid, achos mae pawb eisiau bod yn rhan o'r llawenydd, dydy, a bod yn rhywbeth i ddathlu, ond eto ti yn gorfod cynnal y safon, fysa chdi'n isio nofel gael ei chyhoeddi os nad ydy'n barod. Sut oedd hynna, Bethan? Wel, y diweddar Tony Bianchi, Carol Lewis a fi oedd yn beirniadu yn Steddfod Môn, a o'na un yn well a lleill, ond oedd hi'n digon da. Felly wnaethon ni atal y wobr, a fi oedd yn gawr y traddodi, ac o'n i'n teimlo'n ofnadwy ar ddau gowns, un cyhoeddi bod Tony Bianchi di marw, oedd hynna'n. A wedyn yr ail beth, bod neb deilw. O'n i'n meddwl sy'n nhw beth yn gada fi nôl mewn i Sir Fôn. Argol. Ond yn fwy na hynny, o ti'n teimlo'r pwysau gan y diwydiant cyhoeddi, achos ti'n colli pres, de. Mae'r siopa llyfrau, y gwei, Steddfod, mae'n goblin o glec peidio cyhoeddi llyfr Steddfod. Ond mae rhaid cadw safona, does? Da chi'n cytuno? Maen nhw'n gyd nodio. Diolch. Os yna rhywun yn anghytuno? Os yna rhywun? Ydw, fi. Wel, beth yw'r safon? Ti'n bod chi sy'n gosod y safon, fel y beirniad? Ti'n bod, dyw e ddim fel y gym Olympaidd lle mae rai chi rhedeg dan amser penodol. So, chwan chi sy'n gosod y safonau yna. So, pwy sy'n gweud, os byddwch chi ddim yn edrych ar llyfrau o'r 10 mlynedd yn ôl, neu 20 mlynedd yn ôl, falle byddwch chi'n meddwl, chi'n be o'r ein yn sal, byddw'r rhain ddim wedi ennill. Os byddwch fi'n beirniad? Mae hwnna'n pwynt da iawn. Mae'n mor anodd ydy, ti'n modd, ond, ie, mae bechod y fi dros y 5 sydd wedi cystadlu. Os fi'n credu, ti'n modd, maen nhw wedi cystadlu, mae un o'n nhw mynd i fod yn well yn y lleill.
pam ddim cyhoeddi hwnna. A fi'n gobeithio bod y wasg yn mynd at yr awduron ac yn gweithio gyda nhw, gyda golygyddion, a cyhoeddi llyfr, a yn profi'r beirniad yn anghywir. Ie, ond pan ti wedi gweithio nhw a gwella nhw, mi fydd o'n barod, mi fydd o wedi cyrraedd y safon. Ond mae yn anodd cyrraedd y safon o heb olygydd creadigol o bod yn onest. Ond hefyd, os ydy'r Eisteddfod Genedlaethol i fod yn uchafbwynt, ac os ydy hi fod yn gystadleuaeth lle mae rhywun yn teimlo bod o neu hi yn heiddi'r wobr, yna dwi'n meddwl bod rhaid cynnal y safon. A dwi'n meddwl bod gwobrio mwyn gwobrio neu mwyn plesio yn gwneud anghyfiawnder gyda'r gystadleuaeth yn bersonol. Mae rhaid i pwy bynnag sy'n rhaid i waith ymlaen ymddiried yn y 3 beirniad yna i ddweud, ia, mae hwnna ddigon da i'w roed ar silff, i'w werthu fel y gymau o. Dwi'n siŵr bod yna lot o'n nhw fyd sydd, ysdi, sa chdi'n rhoi 6 mis a golygydd, fysa nhw gymaint gwell fel nofela, a falla wedyn yn barod. Felly ydy o wedyn yn 10 i gyhoeddi. A hefyd, alla bod y beiriad yn dewis atal wobr tegwch i'r darllenydd hefyd, achos da ni'n dibynnu gymaint ar y darllenwyr. A maen nhw'n gorfod ymddiried yn y ffaith bod y gweisg yn mynd i gyhoeddi pethau sydd yn mynd i blesio nhw, a sy'n safonol. Broblem yn Sir Fôn oedd dechrau da. Steddfod Sir Fôn, beth ydy problem yn Sir Fôn? Bynnag oedd hi. Oedd y nofel yn dechrau da, not o hiwmor, a mae gennym ni enillydd, a wedyn oedd y diwedd jyst yn... Dwi'n bod yn chi, yn fi fel darllenydd, mae rhaid ti gynnal y diddod, ac os di'r diweddglo yn siom, mae'r llyfr yn siom, dydy. Mae hynna'n yngwylltio fi fel darllenydd, ac oedd Caryl a Tony yn teimlo'n reit greu, ddim jyst fi oedd, oce? Allan na dyna di'r arwydd mwyaf ydy, os oes na 3 ohono chi'n meddwl, na, dydy o'n jyst ddim yn... Diolch yn deg gofyn wrth rhywun dalu dictates neu beth bynnag am. Ond mae'r 5 o'n ni'n trafod llyfrau, a ni gyd gyda blas gwahanol, a ni'n cytuno, ni'n anghytuno ar llyfrau, so hwnna'r... Ond mae bob llyfr da ni yn ei darllen wedi... Mae yna lasg wedi penderfynu, mae yna olygus wedi penderfynu, mae hwn yn cyrraedd rhyw safon. Ond tysa ni'n darllen bob llyfr sy'n cael ei sgwennu, ella sy'n rai lle da ni yn cytuno, hwnna ddim yn gweithio. Mae Aled yn neud sylwadau da iawn yna, dwi'n teimlo'n euog. Mae rhyw hwyr rwan. Ond fel oedd Dafydd yn dweud, cyfrol o fedal ryddiaeth, mae'n swnio'n ffantastig. Ges i ddarllen, achos o'n i yn y stiwdio, efo ni a J.O. yn siarad, ges i wneud y make-up a bob dim. O'n noson mewn tent, di cael gwarad ar hwnna i gyd. Ond ges i ddarllen pennod, ac o'n i'n meddwl bod o'n ffantastig. O'n i wrth y modd. A hefyd, be oedd yn ddifyr, oedd pan ti'n y stiwdio, ti'n cael darllen pwt o'r gwaith buddigol cyn bod chdi'n gwybod pwy sydd i ennill. Felly tra maen nhw'n traddodi'r feirniadau, ti'n cael darllen yna. A wedyn o'n i'n darllen ac yn trio meddwl, pwy di hwn te? Ddim yn abod y llais. Na. Ond o'n i mor sicr bod y person yn mynd i fod o gwmpas yr 20 oed. 20? Ia. Dim banas o. Na, chdi fe chwaith. A wedyn, o'n i'n meddwl am gamp i fedru sgwennu. Dwi'n gwybod da chi'n di cael cyfle i sbio arno fo eto, ond am gamp i fedru sgwennu mewn ieithwedd sy'n teimlo'n hollol naturiol iau na'n cenhedlaeth ni yn hynny. Chi'n meddwl? So dwi'n dechrau, ar ôl hwn, dwi'n mynd i lle bynnag, maen nhw'n gwerthu nhw, a dwi'n mynd i brynu copi, cos mae gennau docyn 2.50 i ffwrdd, gen cyfeillion y cyngor llyfrau, rhag ond bych chi ddim yn perthyn. Os ydych chi eisiau mynd efo cyfeillion y cyngor llyfrau, ydych chi'n cael 2.50 i ffwrdd y llyfrau. Yna lot. Oedd ar bob llyfr neu un llyfr o na un. A faint yw ein un o? Un llyfr mewn blwyddyn, 2.50. Ydy o'n unwaith o flwyddyn neu ddwywaith, dwi'n cofio. O ti'n caru weithiau. Dwi'n mynd oes byseb da iawn mynd un. Ond mae werth o. Ymlaen? Be am i ni drafod y llyfrau da ni wedi bod yn ddarllen ta?
Aled, ti eisiau dechrau? Dwi'n gwybod bod chdi wedi bod mor brysur yn paratoi am y Steddfod. Ond dwi'n siŵr bod chdi wedi cael amser i ddarllen hefyd. Wel, nes i brynu y fawr ar fach, straen o Rhondda 2, gan Siôn Thomas Owen. Nes i mwynhau. Dyw e ddim yn llyfr sy'n mynd newid y byd. Dyw e ddim fod wneud hwnna. Ond mae'n doniol. Ti jyst yn mwynhau. Ti'n darllen yn syth. Straeon ydyn nhw, Aled? Straeon yn bywyd Siôn. So ti'n twmlo fel bod ti'n nabod fe yn well hefyd ar ôl darllen. Mae'n dda iawn, a lot o lefydd. Wel, mae'n gyd o Rhondda, a wedyn ti jyst yn cysylltu nawr ambell i le gyda straeon Siôn. A wedyn hefyd, llyfr Saesneg nes i darllen oedd The Lost Bookshop gan Evie Wood. Nes i gweld y teitl a nes i just bachu'r llyfr. Hyd yn oed heb darllen e. Cefn na dim byd, a oedd e'n wych. Am be oedd o? Mae e am fywyd yn dilyn. Nofel ydi? Nofel ydi, a mae yna lot o wahanol lefelau a straeon i'r llyfr. Ond na, wir, mae'n rhaid chi prynu fe. Fi ddim yn gweud, allai ddim gweud dim mwy amdano fe, fi ddim eisiau spoilio fe i chi, ond just y teitl, The Lost Bookshop. A mae'r clawr yn wych hefyd. Nes i just mynd, mae rai fi cael hwnna. Wir. Yr eiliad nes ti ddweud y teitl, nes i... Yn union, a maen nhw'n defnyddio... Mae rhyw fath o hudolaeth yn y llyfr yn nghlwm gyda stori sydd ymlaen yr un pryd. Mae yna lot o bethau yn digwydd ar wahanol lefelau, ond mae'r hyd o'r llyfr, o'r siop yma, sy'r goll, ydy fe'n bodoli, ydy fe ddim yn bodoli yn y llyfr, a mae wir yn dda. Swnio'n ffil. Diolch, Aled. Sian? Dwi'n cario nhw fo fi, dydw, cos mae gennau gymaint o ofn anghofio unwa bobl a ballu. Da ni'n cael sôn am hwn, cos dwi wedi sgwennu yn rhan o 10 ohono fo, a ti wedi sgwennu yn rhan o 10 efo fo. Sôn amdano fo. Sôn amdano fo. Hi hon di olygu gyn Catrin Beard a Esill Dangharad Dewis. Mae eisiau camol nhw, does? Oes. Nath nhw weithio fatha golygyddion. Mae'n gasgliad o straeon byrion ac ysgrifa gyn ferched am fod y ferched yng Nghymru rwan. Allu sôn am o matha o bethau. Dwi wedi fwynhau o. Dwi wedi fwynhau ysgrif di. Achos, mae gen i ysgrifau yma hefyd, ond dwi wir wedi fwynhau ysgrifau pobl eraill yn yma hefyd. Dwi'n meddwl bod y cydbwysedd yn ddifyr iawn, a dwi'n meddwl dylsa bob dyn ddarllen o. Cos o gyda un am heiam, pan gysgu'r gwahoddiad, a ni'n meddwl, mae hwn yn mynd i fod yn... Dwi'n gwybod beth am di fod, ond yn amlwg o gyda nhw weledigaeth glir be oedden nhw isio. Os da thema yn rhedeg drwy? Na, cos oedden ni'n cael penrhyddid, neu ges i benrhyddid, ges ti? Dyna sy'n ddiddorol amdano fo ydy, gathan ni ddim canllaw, ond maen nhw gyd yn reit wahanol i'w gilydd. Yndi. Ond mae'n teimlo'n gryno iawn hefyd, mae'n teimlo fatha bod yna rhyw gydbwysedd braf o profiadau. Oedden nhw'n gofyn, ni ddeud o flaen llaw yn fras beth oedden ni'n neud, a dwi'n bos nath nhw ofyn os bobl newid yn dilyn hynny. Wrach. Nes bod gen rhyw gydbwysedd ffeithiol a ffuglen. Jyst dweud, dwi wedi darllen y straeon chi hefyd. Sgrifau chi, sori. A nes i mwynhau. Mae mas o doiled sy'n fos o doiled. Feddwl ddim mynd yma. Mae'n lyfr delfrydol i'r tŷ bach, achos da chi'n gallu picio fewn ag allan. Math o doiled, bethau. Dwi'n meddwl yn siŵr os dwi'n licio'r sylw nes di yn y ddiwedd. Dwi'n siŵr os dwi Na, dwi'n meddwl bod fi'n cydweld efo chdi chwaith. Dwi'n meddwl bod nhw'n rhy hir a rhy... Dibynnu faint. Wel, dibynnu lot. Oce, stop. Rach bod fi mewn ac allan yn gynt, so chdi. Awn ni'n ymblwyna. Dwi wedi bod yn cario llyfran yn rygsac a maen nhw wedi plygu o bethau sy'n bechod. Cyfrol barddoniaeth Jo Haid ydi hon, Can y Croesi. Ond mae'n glawr mor neis, un o lyfr o'r stamp. Maen nhw'n neis. Nes i ddanos eich di pen alwys di dynod o blaen, do. Ac wyt ti'n
ar y cyfan, oedd yna sbarddoniaeth a gwits. Gyd i weld. O, da ni di dy. Ti di ennill y gadar? Waikea. Ia. Fel gwelwch chi, mae'n dena, mae'n neis, mae'n hawdd i darllen, a mae'n... Mae'r iaith mor naturiol a mor goeth, mae'n bod y ddau beth. Wirioneddol ydi mwynhau hynna. Llyfr o Saesneg, mae'n un dwi jyst yn di enwi'n sydyn. How to ADHD gyn Jessie McCabe. Os da chi'n meddwl o'r teitl bod o ddiddordeb neu o helpu chi cerwch i chwilio amdano fo. How to ADHD. How to ADHD? Ia. Ar un arall ydy doppelganger Naomi Klein. Da ni ddim di darllen... Naomi Klein yn rhywun, dwi'n gwybod amdani, ond da ni ddim di darllen un byd ganddi hi. Ac am y lyfr dwi isio drafod efo rhywun. Neu di ddisgrifio mwy o ni? Dwi'n gwybod yn byd am... Mae o... Fi o dechrau'r peth. O hi'n cael ei chamgymryd am ddynas o'r enw Naomi Wolf, oedd yr rhai pethau mwy a mwy eithafol. Mae hyn adag Covid a'r clo ar y we. Ac oedd hi'n gwylltio am hyn, bod y ddynas mae'n cael ei chysgu amdani hi. A mi ath i ymchwilio mwy sut mae bobl yn mynd o fod yn deud pethau call. Mae Naomi Wolf di sgwennu llyfrau reit gall a rwan yn mynd i ddeud pethau eithafol iawn. A da ni'n dwiol yn nabod bobl, nwedig yn y cyfnod clo na, dda'n ti'n meddwl, o ia, mae hynna'n gall, ac oedden nhw'n dod allan efo rhyw theoris rhyfedda. Felly mae jyst i dilyn y sgwarnog yna i'r byd gwrando ar bodlediadau gyn Bannon a bob peth. Mae'n mynd i bob man. Yna bob massa beth a difyr. Yr unig beth dwi'n siŵr ydy be di negas i ar y diwadd. Ond dyna... Dwi eisiau drafod efo rhywun. Neitha rhywun jyst trefnu grŵp darllen, jyst i mi i drafod hwn, Clis. Na i ddarllen eich ni. I di ddarllen o a drafod efo fi. Diolch yn fawr. Yn toilet. Doedd o wan. Mae hwnna'n edrych yn... Mae o waith darllen. Ni dew i toilet. Di hwnna'n cyngeneddu? Diolch. Ia, na ni. O, fod chi'n gweld mae gynnau nodiadau. Ac eisiau barnix... O'n i'm eisiau cario llyfrau gwmpas lle. Ac eisiau barnix glân, achos jyst o'na dalwn cyn i doedd, ac o'n i wedi tynnu hwn allan o bag gan Siôn Thomas Owen. Ac y peth nesaf, o'n i'n methu ffindio fo. Ac o'n i'n beio'r beirdd, bod yna rhyw blincyn bardd yn mynd yn sgripti yn nodiadau fi. Yn ymhoced i oedd o. Ond ffiw, dwi wedi ymlacio, reit. Llyfr cyntaf sgen i ar hwn ydy Camu Iola yn yr... Nes di sôn dan efo blaen do. Ac o'n i isio ddarllen o. Rhan bych gofn bych chi'n gwybod ffeithiol greadigol. Ac allan dweud bod fi wedi mwynhau'r llyfr, achos nid nofel i mwynhau di, o'n i'n gwingo gormod. A fath o hynna'n gofiant, ond yn unigryw gwahanol iawn. Ac o bosib, am mod i'n nabod Iola. Ac wedi gweithio fe'i dipyn yn y gorffennol a dramau ag ati. Ond ni ddim yn gwybod am ei problemau hi tan yn weddol ddiweddar. Felly dwi'n teimlo'n dwp, ond... Oedd o jyst yn, waw! A mae'r ochr therapiwtig o'r sgwennu, dwi'n teimlo sy'n ni gyd yn cyfadda bod sgwennu yn therapi, ynddi? Ynddi da? Ys ti roi ryw edrychad i mi fanna? Anna elfen. Mae'n gallu bod yn anodd weithiau, dyri? Ond ydy o'n llesol i chdi? Bob tro? A therapi yn anodd. Dwi'n siŵr sy'n cytuno fan ni. Da ni gyd yn wahanol lle, ond dwi'n gwybod, pan dwi'n sgwennu colofn Herald, so os o rhywbeth di'n wylltio fi, dwi'n ar y Herald, gael o gyd allan, a dwi'n teimlo'n well. Ac os dwi'n gallu rhoi adloniant i'r darllenwyr wedyn, gorau oll. Mae'n gweithio ffordd arall, fe, os di rhywbeth di'n mlesio fi. Dwi'n licio bod yn positif a canol rhywbeth, a wa hwnna'n eich di deimlo well, fyd. Felly, mae'r ochr yna fo yn i'w drafod eto, mae Dafydd eisiau dweud rhywbeth. Wyt ti'n sgwennu'n well pan wyt ti yn flin, neu ti'n sgwennu'n well pan wyt ti'n hapus? O, na chi gwestiwn.
Dwi'n meddwl bod fi wedi sgwennu yng ngwaith gorau pan o'n i wedi meddwl i. Wow. Be mae hynna ddweud? Hwna pam ti'n ti total. Mae hynna yn rhywbeth i'w drafod, achos fedra i'n dychmygu sgwennu beth call pan dwi wedi meddwl i. Na, fi na. O sôn am grach y gwyllt dwi, y benod lle yr un mae pawb yn mynd, cos o'n i'n hefyd, o'n i'n deffro'n bore, darllen ben i wedi sgwennu, o'n i'n iasgob mawr. Fi sgwennu dda. O, dwi'n mynd i brynu potel o gin i chdi. Mae'n gynsel reit berig sydd y gwir i feddwl. O hwnna, ond dwi'n meddwl bod fi well pan dwi wedi gwylltio. Dwi'n meddwl bod o'n, ie. Yn bersonol, dwi'n sgwennu well pan dwi'n blin. Neu pan mae yna rhywbeth. Wel, bod chdi fwy cynhyrchol i gwirle. Ie. Lle mae eisiau chi gyd wylltio mwy? Neu'n drist, alla. Ia, fi sgwennu llai pan dwi'n fodlon y myd. Ia. Ond wyt ti'n mynd i wedyn i sgwennu'n melancolic, os wyt ti'n teimlo'n drist dy hun, neu wyt ti'n sgwennu stwff sydd yn wrth bwynt i'r emosiwn i ti'n deimlo ar y pryd? Dwi'n gwybod, dwi'n meddwl bod fi'n sgwennu rhywbeth sydd yn rhedeg yn gyfochrog rwsyd, a wedyn dwi'n sylweddoli, ia, dyna ti'n feddwl go iawn, Sian. Ia. Dwi'n cydfynd o hwnna, llwyr. Ddim yn sylweddoli tan tua 5 mlynedd ar ôl cyhoeddi, a wedyn o na. Fel amlwg am beol hynna, dwi. Ti'n gofyn gwestiynau da weithio, David? Ond wedi colli Llywon i wan. Dyna pan mae eisiau nodiadau, da chi'n gweld. Reit, nôl at i ola, nes i wir werthfawrogi'r creadigrwydd a'r sensitifrwydd yna fo. O sy'n mae di sgwennu dda, mae gen i ddawn dweud, wow. Ond dwi'n meddwl wrach, bosib bod hi'n haws i rwy'n sydd ddim yn nabod i ola darllen y nofel. O'n i'n clywed llais i ola, achos dwi'n nabod i ola hefyd. O'n i'n clywed i llais i mor gris o'r holl beth. Sa'n ddiddorol clywed ymateb rhywun sydd ddim yn ei nabod i. Ond mi nath o'n ei fi feddwl... Do, nes i ddeud nofel, llyf, sori, cyfrol. Nath o'n ei fi feddwl gobeithio wneud i sgwennu nofel ffigurannol i weld, achos mae'r ffordd mae'n sgwennu mor harf. Dwi eisiau gweld nofel gan ddifyd. A wneud y tîm peth, y peth mawr sy'n dod allan o gyfrol di unigrwydd. A gan bod fi'n un o deulu go fawr, 4 o blant sy'n mynd lot gymaru rhai, ond mae hi'n unig blentyn, a do'n ni rioed i'r sylweddoli pa mor unig mae unig blentyn yn gallu bod. A gan ni'n trafod hyn mewn un o'r pebyll allan, just cyndo yma, ac oedd hi gŵr hi'n unig blentyn, ac o na, mae o wedi bod yn unig erioed. Ond dwi'n meddwl, mae hynna'n bwnc diddorol yn hyn, achos lot o bobl yn gallu teimlo'n unig o fewn i teuluoedd enfawr, a lot o bobl sydd ddim efo broder echwiorydd yn ddim yn teimlo'n unig. Cos o'n i licio mynd ffwrdd y ben yn hyn, i gael gwared o'r blinking broder echwiorydd niwsans yma. Ond o'n i gyd wahanol, da. Ond oedd hyn erioed ydy'n haro fi o blaen. Felly, os ydych chi'n unig blentyn, oedd yn teimlo'n unig, a sy'n dal, falle hyn os ydych chi'n briod efo plant eich hun, wra, darllenwch canu o lanur, ella fyddwch chi'n cael rhywbeth ychwanegol yn yma. Wel, dwi'n meddwl pawb efo profiad o unigrwydd, dydy, mewn rhyw ffordd. Mewn werthfawr i bawb, dwi'n meddwl. Ond y busnes plentyn ni rioed i meddwl, a mae'n bai yn y fi. Wan, sôn am gerddi, dwi'n darllen llyfrau yn y llyfr y fedda, ac o'n eisiau llyfr yn efo fi'r gampfa. Achos o'n i wedi anghofio yn eitha clustia. A dwi'n diflasu'n hawdd yn y gampfa. Dwi'n meddwl am golwg mynd i'r gampfa na fi. Ond ar y beic, pan mae'n bwrw glaw a fi'n mynd ar y meic yn hun, llyfr yma na, a ddarllen o. Y gyfrol berffaith ynddo, cerddi Casi Wyn, Cariad Ew. Mae'n lot o'n nhw'n rei byr, hyfryd. I chyfrol gyntaf hi, cyfriadau baras, da iawn chi. Mae'n rhain hir, mae'n rhain fyr, a mae'n rhai, nes i wirioneddol fwynhau yn Balesteina, arbennig. Ond fy ffefryn ni, mae'n ein syml, ond hynod gofiadwy am nain. A dwi'n mynd i ddyfynu hon. Mae hiraeth amdani ym mhob man yr af, ond o'i chofio fe dri pob un gaeaf yn haf. Dydy hwnna fendigedig? Felly, llongyfachadu Casi Wyn, nes di wneud i awran yn y gym, just hedfan. Wedyn, llyfr arall ar ni sôn dan ni o blaen, Madws.
Yr un sydd wedi costio ffortiwn. Y clawr bendigedig gan i sôn dan yma blaen, o dwi wedi darllen y byn hyn, a mi na i gyfadda, nath i gymryd spel i mi mewn iddi. Achos oedd yr Olympics ma'n. A da chi'n meddwl, dwi eisiau gweld hynna. Felly ddyn anodd canolbwyntio, neu ella dyle bod fi wedi chadw i at gyfnod llai prysur yn y mwyd. Ond mi nath i gydio yn y fi'n diwedd. A well ni bwyntio allan, mae costio ffortiwn i'w argraffu nid i'w ffrynu. O, na, mae'n bris resymol iawn. Ie, mae'n bris resymol iawn i ffrynu. O'n i wir yn licio cymeriadau, a o'n i eisiau gwybod beth yn digwydd i Martha, merch apothecary. Ond sy'n ni, un peth da. Oce, fi di hon, ond sy'n ni wedi licio gweld mwy o gomas. O, ie be? Comas. Ella na fideo, ond yna lot o atalnodau. O'n i mwyn, mae cymeriad o comas dwi'n dweud. Neu bobl mewn coma. Virgül. Coma. Achos mae'r arddull, mae yna lot o rawddegau byrion iawn, sydd ar ôl i gilydd. Ac ar ôl dipyn, oedd o'n tynnu sylw at hyn i fi, ac o'n i'n meddwl, o dyro goma mewn. O'n i dwi'n awch am goma. Felly mae hwn yn rhywbeth i chi awduron a golygyddion ystyried bod yna wastad rhyw anor ac fatha fi, sydd eisiau coma o byd o hyn. Da chi'n cytuno efo fi, mae comas o beth a da yn dyn. O, maen nhw'n nodio fan hyn. Yna'n gwestiwn. Ac yn y ben o'r nesaf, da chi'n licio comas. Mae pawb licio comas, beth arddull, diolch yn siŵr. Ydy o un cymeriad sy'n defnyddio? Na, pawb. Pawb fel yna. Oedden nhw'n just yn neidio allan. Mae gen rhai awduron rhyw quirks bach. Ac os dyn nhw'n tra'r glwyddiaethu i ambell deiriad, sori, ti'n methu peidio sylwi nag yw? Na, ora. Ond fi di o'no, oce. Ond, mae'n gyfrol hyfryd. Nes i wirioneddol fwynhau. Ac o'n i ddim di... Be nes i fwynhau'n ofnadwy, oedd o nodiadau ar y diwedd. Dych o'r nodiadau ar y diwedd sy'n ei gliro. Lle gath i'r syniad a sut ar ei wneud o. O, dwi'n mwynhau hynna. Sy'n cys awno di bod y dechrau di gwir, cos o'n ei gliro gymaint. Cos i brawd hi Bedwyr, nath melynio'r nofel. Y gyfrol. Na, mae hon yn nofel. O, yes, gofel. Wedi blin o. Gwaith bendigedig, brawd a chwaer. Dwi'n meddwl bod hynna'n neis, bod brawd a chwaer wedi cydweithio fel a rhywbeth sydd yn gampwaith. A dwi'n mynd i fenthyg hon i neb. Mae hon yn mynd i fod ar y silff lyfrau fi fel la. Chi'n bo? Clawr am allan. Er bod y tudalenau neis fyd. Mae jyst yn hard. Dwi'n bron eisiau fframio i. Nes i weld Sioned Roberts echdoi. A oedd hi'n sôn am y broses o... A dyna nath i pitcho fe. Dyna sut nath i pitcho fe i gwasg y bwthyn. Gyda'r darnau bach o gelf mewn a y syniad o'r dyluniad a pob dim. A wedyn credu wnaethon nhw fynd wedyn a cael grant ychwanegol ar graffu i greu y dyluniad. So fel awdur, oedd hi'n mynd, dyma'r nofel, ond dyma sut dwi eisiau fo fod fel pecyn. A mae jyst yn hyfryd i ni. Ond ar i'r wasg gytuno o ran y diwyg, achos mae'n costio mwy. O ie, wel, wnaeth nhw wedyn fynd ati i cael grant i argraffu a cael e fel oedd eisiau fe. Ti'n modd, wnaeth nhw fynd ati, so ie. Yeah. Mared, cyn olygydd, gwasg y bwthyn, cytunodd gyntaf di gwirioni fo'r syniad, a wedyn ydi adael do. Na chi, dyna'r bil. Na, sy'n ni coes dwi. Na, chwip o'r syniad, a dwi'n meddwl bod o di gweithio wych. Just, ydych chi eisiau llyfr fel yna? So'n neis cael llyfr efo rhyw lyniau bach ti mewn, bys na? Dwi'n gwybod sy'n eigon a hyder. Dwi'n meddwl sy'n ni wastad yn meddwl, o, fydd y llyfr nesaf neu sgwennu ddigon da i heiddio'r driniaeth arbennig yma. O ia. Beth o ran y gynulleidfa, ydy diwyg llyfr yn bwysig i chi pan da chi'n prynu llyfrau? Ydych chi'n gweld llyfr ac yn meddwl, ydy o? Gweld chdi'n nodi dy ben yma. Ambell na fyd. Greson Hughes, llyfrgell Rhifyn gynt sy'n gwybod bob dim am lyfrau. Dwi wedi trafod llyfrau har efo hon yn y gorffennol, a mae hi dwi'n gwybod, yndi. Mae'r lliw tudalena, felly mae hon yn gwirioni. Sori am alw chdi'n hon, Bethan. Ond mae hon yn artist gweledol hefyd, ydy. O, yndi. Ond mae'n diddorol fi, fel awdur, bod dyddi syniad yn ei ffen hi o dyma. Ia, fel hyn dwi eisiau fo, ia. Dyma sy'n mynd i weithio. Ond mae hwnna mor ddiddorol.
Dwi erioed i meddwl fel yna. Just y stori sydd yn meddwl i. A fi. Ie. Ond am syniad, da. A hefyd, alla bod y beth brawd a chwaer yn esgor yn fwy naturiol ar hynna. Mae hwnna'n briodas gelfeddydol yn bryd ydy. Dafydd, beth sydd wedi darllen? Dwi wedi darllen, ond ydych chi'n sôn am yr Olympics, gwanas. A cyfrol sydd wedi cael ei golygu gyn Sioned Dafydd. Mae gêm yn fwy na gêm. Mae rhaid i fi ddweud, dwi ddim yn un sydd yn darllen barddoniaeth yn aml iawn. Dwi ddim yn galluoca dan hael, dwi ddim yn gallu gwerthfawrogi barddoniaeth yn aml. Ond mae rhaid i fi ddweud, mae'r ystod eang o'r pyncia a chwaraeon, dwi'n mwynhau chwaraeon. A mae rhaid i fi ddweud, mae'r themau a mae'r cynnwys. Ydych chi'n ei darllen? Be sydd yn ddifyr i fi o'r darllen yr rhagarweiniad hefyd, a fel oedd hi Sioned yn sôn am y prinder deunydd am fenywod neu ferched y myd chwaraeon. Bod pawb wedi sgwennu am Joe Allen, Gareth Bale, Aaron Ramsey, ond bod canfod deunydd yn ymwneud gyda merched mewn chwaraeon yn bethau prin iawn iawn. Oherwydd hynny ddari benderfynu comisiynu 4 bardd. Ond dwi'n meddwl bod hwnna, bod y byd chwaraeon yn amlwg yn gwella o ran cyfartaledd ac o ran cyfleoedd i ferched. O'n i yn ffeindio bod y pwynt yna yn ddatlenol iawn iawn. Ond mae'n gyfrol. Felly, gerdd o gerddi am chwaraeon? Cerddi am chwaraeon, am unigolion, am myd chwaraeon, rhyw fath o Geraint Thomas. A beth sydd yn dda ydy, mae rai fi ddim yn ystod mae gen ti tennis, mae gen ti rygbi, mae gen ti bob math o chwaraeon. Ond i fi'n bersonol, rhywun dwi'n nabod yn eitha da, Llion o Abergele, Llion Jones. Mae wedi sgwennu cerdd am Panini. Chi'n cofio'r sticeri bach na? A mae wedi sgwennu cerdd Panini 1978. A dwi'n meddwl bod hwnna jyst yn crisialu y cyfnod yna lle o'n i yn hogyn bach yn hel y sticeri yna. Ond mae'n gyfrol, mae'n rhaid ei, mae'n gyfrol wirioneddol dda a difyr, a mae yna ystod eang o feirdd wedi cyfrannu iddi. Mae Geraint Lyfgrin yn hynod amharchus o Dafydd Iwan. Dwi'n ei gofio fo'n gofyn yn syn paham yma eira yn wyn. I gyfeiliant trichod wrth sefyll ar ffordd, edrychwch lle mae o erbyn hyn. Dwi'n meddwl bod hwnna yn hollol amharchus o Dafydd Iwan. A dwi'n siomedig iawn yn Geraint Lyfgrin, mae rai fi ddeud. Ond dyna ni. Yr ail gyfrol ydy cyfrol Bob Morris, Cysgod yn y Cof. Sa rhywun wedi darllen hwnna? Fan ein, do? Mae'n chi fynhau? Mae Bob Morris yn hanesydd lleol. Fe glwch chi o ar y radio yn aml iawn iawn yn siarad am bob math o bethau'n ymwneud â hanes. A mae thema y nofel yma wedi sylfaenu, dydy o'm yn deud Pwllheli, ond Pwllheli ydy'r ardal yn amlwg ynde. A mae o'n ymwneud gyda cyfnod 60au. Manon, sa ti na fi yn cofio'r 60au. Na, led. Na, chdi na chwaith ydych. Na. Oedd nhw'n adag da. Oes. A mi fysa 2 ohono chi yn cofio'r 60au. Fel plant, dy John? Ie. Ie, Cyfnod 2 yr ysgol gynradd Trawsfynydd. Ond mae'n ymwneud gyda digwyddiad lle mae'r prif gymeriad yn syffaglu i gofio rhywbeth ddari daflu cysgod ar gyfnod yn y 60au pan oedd yn gweithio mewn lle gwyliau. A mae'n ddifyr iawn iawn, a mae'r diweddglo, o'n i'n cweit i siŵr i ba gyfeiriad oedd yn mynd, ond mae'r diweddglo yn dda iawn iawn. Difyr iawn. Dwi'n wedi clywed am hwnna, chwaith. Ydy, mae hwnna'n... Dwi eisiau trafod cyfrol Saesneg
o'r enw Wales 100 Records gen Hugh Stevens. Yeah. Ydych chi wedi gweld y gyfrol yma? Dwi wedi weld yn y siop. Mae'n hyfryd. Mae'n Mae'n edrych yn hyfryd. grêt. Dwi ddim yn darllen y math yma beth fel arfer, achos bedio ydi bod Hugh Stevens wedi dewis 100 record o Gymru, neu gen artistiaid o Gymru, a mae o'n trafod nhw, a dio ddim yn deud ma dyma ydy'r 100 record gora, ond mae yna rhyw ymdeimlad na hein sydd wedi dylanwadu yn y fo, falle. A mae rai fi ddeud, mae'r ffurf, dwi'n licio darllen pethau sydd, dwi eisiau nofel hir, dwi'n misio pethau ddarllen ar y toilet. Dwi ddim. Ond mae'n hyfryd. Mae'n hyfryd. Mae'r papur a'r lluniau, mae'r safon yr argraffu'n hyfryd. Ond mae Hugh di sgwennu tudalen am bob record mae di dewis. A maen nhw mor ddiddorol, ac o'n i'n meddwl pan nes i brynu fo, wel fydd hyn yn eitha amlwg. Da ni'n gwybod beth yw'r hits, dydan. Ond be nes i sylweddoli oedd bod dwi ddim wir yn gwybod lot am gerddoriaeth sydd wedi cael ei greu yng Nghymru sydd ddim yn Gymraeg i iaith. Dwi'n gwybod am yr artistiaid Cymraeg, a mae yna lot fawr iawn ar rheini yn y llyfr yma, wrth gwrs. Ond o lot ar ei Saesneg, unai o'n i rioed i clywed amdanyn nhw, neu o'n i'n sylweddoli bod yna gysylltiad Cymraeg. A mae yna lot o recordiau fy hoff albums pethau swn i di ddewis, ddim yn y llyfr. Ond dwi ddim yn meddwl fod hynna'n bwysig. Achos dwi'n meddwl efo llyfr fel yna sy'n dewis 100 album, mae o'n fel unrhyw gystadleuaeth arall. Mae o'n atgoffa fi o llyfr y flwyddyn dipyn bach. Lle da ni wastad yn cael sgwrs am pam bo hwn ddim ar y rhestr fer. Pam ma dim hwn nath ennill. Math yma beth. Mae yna wastad peth yma. Wel, y reswm ydy, a dewis y beirniaid yma ydy hwnna. Dim yn dewis personol ni. Felly dwi'n eitha mwynhau meddwl, wel, swn i di roed yr album yna i fewn, a swn i di roed hwnna fewn. A dwi'n meddwl bod o'n ysgogi ar drafodaeth am y bethau sydd ar goll. Be ydych chi'n meddwl am y math yma o drafodaeth? Y goreion, pan ni'n trafod y goreion. O, ti di gwneud i fod eisiau sbio ar y llyfr wan, de? Mae o di wneud i fi fod eisiau gwrando ar lot mwy o albums. A mae di sgwennu dda iawn. Dwi'n wir licio, mae'n rhywbeth cynnas am y ffordd mae'n sgwennu am y gerddoriaeth. A dwi wedi dysgu llwyth, de. Mae'n hogyn clyfar. Mae o'n... Mae'n perthyn i fi, ysdi. Yndi. Waw. Mae'n gyfyrder o ryw fath. O, mae'n... Dylsa ti gael y llyfr, achos mae o'n... Fel oedd ti'n sôn am Madws, ti'n meddwl, mae o'n beth hardd i gael yn y tŷ. A ysdi, pan ti adra ac yn chwilio a meddwl, ben yw rando na fo rwan, yn amlwg, da chi'n mynd rando ar Colli'r Plot i ddechrau. Ond wedyn, chi eisiau gwrando ar fiwsig, chi gallu flicio trwy hwn a penderfynu gwrando ar un o hynna. Dwi'n jyst yn meddwl bod o'n hwb mawr i gerddoriaeth Gymraeg, ond hefyd, mi nath o neud i fi, nath o atgoffa fi o'r album sydd ddim yn efo. Ma'n beth sa'ch di'n ddewis, a wedyn o'n i'n mynd yn ôl o gwrando ar y pethau o ddim wedi cael ei cynnwys. Felly dwi'n meddwl bod yna werth go iawn i lyfrau fel hyn. Dwi'n edmygu Hugh Stevens ar am sgwennu fo, achos dwi'n siŵr bod o'n cael lot o fflac hefyd. Ond ydy o'n ymwneud hefo albums, y rei? Ydy o'n ymwneud hefo cerddoriaeth sy'n cael ei ffrydio? Y ddau, dwi'n meddwl, album o ran LP. LP? Ie. Dref wen, Tecwyn Ifan. Dwi'n yn cofio beth sy'n yma. Dwi'n meddwl bod hoed eto bethau. Wel, nath hwnna newid yn mywyd i. Yn Glanllyn. O, dwi'n trafod Glanllyn nes mlaen. O, helo, dwi'n newid gofyn. Nodiadau rong. A mae jyst newid yn her. Na, mae'n ddiddorol. Mae o fel... Alla bod hyn yn plethu nôl i... Be ddedodd Jerry Hunter o'r llwyfan ar ôl seremoni Daniel Owen oedd, does na ddim cyfrol buddigol, ond mae yna lyfrau allan yna, da chi ddim wedi darllen, y lyfrau Cymraeg, mae yna albums da chi ddim wedi gwrando yma. Ewch allan, prynwch nhw, mwynhewch nhw, a trafodwch nhw, de, efo bobl eraill.
Ac dwi'n meddwl bod hwnna'n glo ofnadwy o broffesiynol. Dwi'n meddwl bod Steddfod yr acen yn ôl i. Manon, dyna'r clo gorau ti di wneud. Diolch. Mae'r cloc yn dod i ben. Mae'n amser. Diolch yn fawr i chi am randawiad mor ffeind. Diolch yn beidio lluchio ffrwytha yna ni, gweiddi, rhegi yna ni. Diolch yn fawr am rando. Rhondda. Oi dda. O, hwnna'n slig. Dwi'n gegrws. Sut dwi'n nain? Wel, dyna ni. Diolch i chi am wrando ar Colli'r Plot. Da ni'n gobeithio eich bod chi wedi mwynhau gymaint â ni. Os oes gennych chi gwestiynau, mae croeso i chi gofyn nhw dros Twitter, Facebook neu Instagram. Diolch yn fawr i'r Cyngor Llyfrau am wneud y podcast yma'n bosib a'n helpu ni i golli'r plot. Allwch chi dan ysgrifio i glywed mwy o benodau lle bynnag ydych chi'n gwrando ar bodlediadau. Chwiliwch am Colli'r Plot. Yna groeso i chi adolygiad i'n helpu ni. 5 seren, please. Cofiwch rannu'n podlediad bach ni hefo'ch ffrindiau a'ch teulu. Mae'r gerddoriaeth ar gyfer y podlediad gan band o'r enw Bandicoot a'r trac ydi o Nefoedd. Ac os da chi eisiau darganfod mwy o bodlediadau Cymraeg, ewch i ypod.cymru.